DCGB. Gabay ng albayano saan man kailanman kami naririto, anumang sitwasyon maaasahan nyo. Sa oras ng kalamidad at sakuna, umulat umaraw kami ay makikita sa syudad hanggang sa isla at bawat kalsada. Asahan mong kami ay iyong kasama. Panalo ang serbisyo, Aleko, kagabay ng albayano saan man kailanman kami naririto, anumang sitwasyon maaasahan nyo. Good morning po sa inyo mga Alecolec listeners. Diyos marhay na aldaw po sa samuya mga paradangog. Ngunyan sa programang ini kan Albay Electric Cooperative. Digdi po iyan sa programa kan Radyo DCGB. Welcome po giraray sa panibagong episode kan sa tuyang programang Alecolec. Saro po ini sa mga programa kung sa 30 minutos po kita. 30 minutos kitang mairibahan para ma-update kita, mapag-uron-urunan taan mga programa as in serbisyo kan samuyang kooperatiba na Albay Electric Cooperative. Ako po giraray sindo makakaibahan ngunyan na pagkaldaw. Ako po si Ange Galero, ang Public Information Officer kan Aleco. Bago po kita magdiretso sa tuyang kumbaga mayor na topic ngunyan na aldaw, pahapyawan tagunan indiit ining manungod sa tuyang restoration updates ta kun babalikan ta po bagano inagihan kita kan bagyong Christine and the cool na mga lugar naapektahan o naapektuhan kini. Maiiling po nito sa tuyang screen na updates or datos manungod sa nagpapadagos na restoration kan sa tuyang mga lugares digdi po sa probinsya kan Albay. So ayan po mga kaleko sa mga paradangog para po sa mga muy maki-update manungod digdi sa power monitoring report kan sa muyang kooperatiba. As of November 11, 2024, alas 10 po nin pagkaaga, yan po ang latest na datos na nakakaputan kan sa indong lingkod. Igwa na po kita nin dakulang improvement manungod digdi sa restoration efforts. Inuton ta po digdi sa Area 1, 100% na po na restored ang sa tuyang mga barangay. So ang kuryente sa mga barangay na nagkukompresto sa Area 1 o ining First District of Albay, particularly ining mga banwaan kang Bakakay, Malilipot, Malinaw, Santo Domingo, Tiwi, and the City of Tabaco. Now for Area 2 po, ining Branch 2, so mainland ta po is 100% energized na or restored na, particularly po ang Kamalig, Daragal, Legazpi City, and nito. Nata po naiiling din sa indong screen na natatada, kumbaga, ang banwaan kang Rapu-Rapu, which is seen na igwa pa lang ng 58.82% because po sa mga challenges na pigampang kan sa muyang technical team manungod po din sa Islang Banwaan na ini is sukadipasilan po and limitado po ang sa tuyang pagbiyahe, pagtransportar kan mga materyales at kapahes, pasisiring dyan dahil gamit na po ang bangka and ang roro. Pero di man po dapat na maghadit sa tuyang mga paradangog dyan sa banwaan kang Rapu-Rapu dahil padagos po ini na pigtatawan natin aksyon or pig-aktibaran kumbaga kan sa muyang mga technical team. Now, duman naman po kita sa Area 3. Sa Area 3 po,
kung ikukumpara ta sa Area 1 and 2 na 100% energized or restored na po, sa Area 3 po, nasa 93.98% pa lang po. Ano po ang mga lugar digdi na 100% restored na? Iyo po ang Banwaan kang Ginubatan as in Jovellar, kaibahan man po ang Puduran as in Pulangi. Now, naghapot po siguro ka mo, no? Maiiling ta dyan sa indong screen na igawa pa tulong munisipyo or LGU na may tara pa. Particularly ining Libon, nasa 85.11% pa lang. 7 pang barangay out of 47 ang kaipuhan na ma-restore. Same with Ligao City, may 2 pa po kitang natatanda na barangay dyan. And in Uwas, nasa 84.91%, ano? So, digdi po sa Uwas, igwa pa po kita ni nagkapit ang mga barangay na dai pa naiilawan sa ngunyan. So, ano po ang rason kayo niya, no? Ini pong mga natatandang barangay sa 3rd District of Albay, particularly sa Libon, Ligao City, and Uwas. Actually, nagdyan po kita, no? Kan Sarong Aldaw, nagbisita kita dyan. Sa mga naiiling na reason is because may kadipisiran kita sa accessibility kan mga tinampo because there are damaged roads na pasisiring po dyan sa Albay West Coast o ining mga nasa costales na barangay kan tulong naunambitan tang mga LGUs. So, kung itatali ta po ining kabos, nasa 95.69% na pong totally restored an sa tuyang mga barangays after the onslaught kay ining Bagyong Christine. And dito po siguro pakalingawan pasalamatan an sa tuyang technical team, especially our linemen and an sa tuyang task force kapatid, ang Sureco 1 and Sureco 2 and other na nagtarabang po para mas mapakaskas na po ining restoration activities digdi sa bilog na probinsya kan Albay. And of course, dayman po dapat kamo maghadit dahil po ini pong mga natatatabang areas, manungod po dyan sa restoration ta is padagos po pag-aktibaran kan sa muyang mga branch engineer and of course kan sa muyang technical services department. So yan po ang update or brief summary kaining sa tuyang power monitoring report. Balik naman kita duman mga kaleko sa magiging main topic ta ngunya na programa or ngunya na episode kan Aleconnect. Sa ngunyan, apera po kayan, igwa po kita nin mga pighahandaan ng mga aktibidad, mga programa para sa bulan kan Nobyembre. Para maaraman tayo yan, ano? Allow me to introduce sa indo po, ngunyan na pagkaaldaw, ang guesta ngunyan na episode din kan Aleconnect. Siguro po sa tuyang mga paradangong, sa tuyang mga listeners, pamilyar na kamo sa indo dahil pirang beses ko na po naimbitaran for our guesting or ining pag-iba sa tuya, pagsabay sa tuya sa Aleconnect. Pero mas marhay na ipamidbid ko man giraray sa indo because makakaibahan ta po ngunya na pagkaldaw, ngunya na pagkaagaan pamayo kan Member Organization and Development Section or ining mods na pig-apod kan Albay Electric Cooperative daing iba po kundi si Ma'am Hilda Segovia. So, Ma'am Hills, good morning. Welcome back to Aleconnect. Yes, welcome back to me again. How does it feel na ikaw po girara ang guest ko niyan? It's good to be back. So, baga, nasusuki mo ako, Miss Ansha. Ganun talaga pag OIC. Anyway, Ma'am Hills, baret ako, aside sa technical activities to for the restoration activity, dahil nga sa mga nag-aging bagyo, ikukitang pighahandaan ngunyan na bulan na Nobyembre. Yes, tama ka dyan, Ange. So, ngunyan, magkakaigwa kita ning district election, ngunyan na yan nagigibuhon na Nobyembre. Anong aldaw po ini, Ma'am Hills, gigibuhon? Bari naka-schedule yan sa November 30, 2024. Meaning, kay ni Ma'am Hills, pag sinabing district election, sa giraray kita magkakaigwa ng eleksyon sa mga board of directors. Yes, tama ka dyan, Ange. Bali, igwa lang kita po ngunyan ki special district elections sa tuyang sarong district lang, sa District 5. Ang cover po neto is yung Albay District and Manito. So, ining lugares lang ini. Pero, Ma'am, when we talk about board of directors, bako lang yan so basta nagtutukaw sa mga board meetings and iba pa. Yes, actually, dakulao ng dakulao ng role kang sa tuyang board of directors sa lalong-lalo na ngunya na dakulon challenges na tigahampang ang sa tuyang kooperatiba. So tama kada ilang sainda para lang magtukaw. So yaon sainda sa tuya para magtabang. So ano man ang Ma'am Hilda ang naging basihan kumbaga
kang Albay Electric Cooperative para makapag-conduct kita ninsa ng district election. Yes. Ining district election, saro ini actually in compliance sa mandate ni NEA na National Electrification Administration to conduct regular district election. So, and pursuant to ALECO Board Resolution number 147 na nag-approve for the proposed schedule for the district election for the District 5. So, ma'am, when we talk about District 5, Albay and Manito, saan po dyan ang magiging venue ta? Igwa kitang duwang voting precinct, which is yung sa Bagong Bayan Central School, sa Bagong Bayan Legazpi, and igwa man po sa Manito Central School sa sentro kang Manito, Albay. And ang aram ko, ma'am, dire-diretso, puga-puga na ang coordination with the LGUs and barangays for this. Yes, actually, kang nakaaging mga aldaw, hali na po kita nagtaon na po kita kay mga communication sa tuyang mga ginagalangan na mayors para maghagad man sa indang tabang, and then maghagad man ning pahintulot para man makapag-inform through the tarpaulins, nagposting ng tarpaulins sa indang mga nasasakupan na barangay. So, ma'am, para lang po sa kaaraman kan sa tuyang mga paradangog, ano man ang objeto or objective kang ALECO in conducting a district election? Siyempre, from the word itself, the election. So, ang mga member consumers exercise nila ang right na inda na vote o makapagpili ng mga leader na magre-represent sa kanila sa ating top management. So, Kasi ngunyan, baga ma'am, bigo kitang district board of directors in the different districts. Pero so far, si Albay and Manito, wala kita. wala pa so far. So, ini ang reason muya tang tawan in chance ang mga member consumers na magdalagan and kumbaga magboto din. Opo, tama ka dyan. So, when I say, ma'am, na magdalagan, magboto, himay-himay yung tagay din ni ma'am. Inutunta duman sa mga listeners na interested sinta mag-file na kandidatura or COC and magdalagan as board of director. Ano man ang dapat na kumbaga eligibility requirements? Yes. So, saro-saro untaan siya, no? So, syempre, dapat muna ang magdadalaga na kandidato para maging board of director is a Filipino citizen. Depending Amerikano. Dahil pwede. Syempre. And dapat siya is a member consumer owners or MCOs o miyembro kang kooperatiba. Yan ang number 1 po na requirements, syempre. Kasi syempre, paano siya ma-represent king MCO kung bako siya mismo MCO? Yes. And then, pangalawa, dapat graduate man siya kang 4 years course. Any 4 years course sa dapat igwa po siya kaiyan. Pangatlo, dapat siya ay between 21 years old to 70 years old, no? Then On the date of the election. on the date of the election, syempre. So, yan mga tugang very clear, no? Pag below 21 years old ka, above 70 years old, di ka na po pwede digay. Yes po. Yes. So, ano tama pa, ma'am? ka dyan. Ano pa, ma'am, ang mga eligibility? Siyempre, dapat he or she is in a good moral character. So, kaipuhan ta dyan ki mga proof like barangay certificate or barangay clearance, NBI, and etc. po na requirements talaga para sa documentary requirements para sa niya is mag-qualify na maging kandidato. And then, syempre, dapat daiman din siya never siyang nadakop or never siyang nagibo ning illegal na gibuho na illegal na paggamit ng kuryente. So, never siyang nahuli at never siyang nagkaroon ng kaso na with regards to RA 7832. Yes, sining pig-apod ng anti-pilferage. Yes. And tama ba ako, Ma'am Hills, kapag muya mo magdalagan as board of director, dapat in good standing ka with EC Yes, for tama. 5 years, no? Yes, dapat wala kang utang, syempre. Since ikaw ang magiging representative ng iyong district, dapat, syempre, ikaw din ang gagayahin. Kung So, baga, dapat in good layman's standing term, siya ang role model. Yes, role model. Yes. And ang aram ko, igwa pakita rin ibang mga qualifications. Yes. Pag
pag ikaw po gusto mong maging kandidato para maging board of directors, dapat man din nakapag-attender ka ng at least two times sa AGMA or sa Annual General Membership Assembly or sa Special General Membership Assembly. So kung ano man po duman ang na-attendan mo, pwede ito. Basta at least 2. Kasi ini usually na-encounter, tamuya ako ngayon magdalagan as board of director, pero ang rason nga ako na-disqualify ako, isa ro lang ang natenderan ko. Actually, sa mga previous tang district election, yan ang nagiging dahilan talaga. Aramdaman po baga si Aleco medyo haloy na nagkaigwa ng AGMA or Annual General Assembly. So, nadidipisilan po talaga na magkaigwa ng kandidato para sa District 5 por dahil nga ni digdi sa qualification na ini. So ngunyan, nagkaigwa naman po kitang 2 taon ning AGMA. So sana igwa naman po kita nganing 2 beses na AGMA or Annual General Membership Assembly, igwa naman sana kitang mag-qualify. Yes. So dahil naman lugod mangyari sa mga previews na halos lagi tayo nagkakaroon ng failure of election. So hopefully this time. Dahil dyan sa reason na yan, dahil po, qualify dahil dyan. And of course, saro pa sa mga nabasa ko sa to yung district election code, kasi mga tugang para po sa tuwing kaaraman, ini pong pigigibot ng district elections pa ko ini basta-basta. Igwa kami nin pigsusunod na district election code, igwa kita nin mga legal basis. And saro duman ma'am sa nakapalaman sa district election code na ito na requirement is dapat 2 years, residente ka kang lugar o district na i-represent. Opo, tama. Saro talaga yan dapat. So ma'am, siyempre, sa to yung mga member consumers ang iba dyan, employee kisarong government agency. Now, alimbawa ako, government agency employee ngayon ako, muya ako mag-file ki kandidatura, ano po ang susundon ko? Paano po ako magiging qualified? So, pwede man po na magkandidato ang sarong government employee provided dapat igwa siyang written certification from his or her department secretary or regional director or local government unit chief executive na nag-authorize po sa iya na mag-represent or magdalagan bilang kandidato ni So bako talaga limitado? Yes. Yeah. So kumbaga, basta member consumer ka and comply ka duman sa mga enot na pighagad na requirements or eligibility, pwede ka. But kaya puwanta pong i-consider na once na naka-qualify kita din, naging board of director kita, saro po sa eligibility or requirement, qualification kisarong board of director is dapat ma-maintain mo ito na mga requirements, nakaka-comply ka throughout your tenure. Yes, as the tama board of ka dyan. director. So, yung good standing sa yung sa yung bayaran, so dapat maski naging board of director ka, dapat iyo man giraray, good standing ka pa din, so di ka pa rin nagkakaroon ng utang. So with regards naman sa good character, dapat all throughout or kung ano pa man, dapat in good character ka din. Kumbaga, once na nag-qualify ka, Ma'am Hills, as the board of director, hindi sa requirements na oath mo na hanggang matapos ang termino mo as one of the junta directiva, kumbaga, dapat ma-maintain mo yan. Yes, tama ka No, dyan. Ma'am, we talked about qualifications. Paano naman sa mga nag-file akong COC, nagbalo ako mag-file pero na-disqualify ako? Ano ang mga reasons? Dakulon po kitang mga reasons kung arog ka iyan na nangyayari po ka iyan. So actually kang last election na nagaigwa man digdikit sa District 5, igwa man po ki nag-file but then na-disqualify siya ang sarong dahilan. Siya po is so actually Ange kang last na nagkaigwa kitang district election digdi sa District 5, igwa man nagka-intention talaga na mag-file ki candidacy, but then nung tig-explain ta na sa iya so mga requirements and qualification and disqualification kaining pagiging board of directors, medyo naula siya dumanta siya sarong holding public office. So saro po yan sa disqualification na dapat dai ka po
in position sa government, like dai ka po kapitan, dai ka po kagawad, maski po ang agumo dapat dai siya ning nag-hold ning position sa government. So kumbaga, ang reason, the basic reason behind this disqualification grounds is dahil pwedeng magkagawa ng conflict of interest Yes, sa mga opo. board of directors. Opo. So, dapat, pwede kang maging government officials, provided, actually, may ano nga din yan may limit lang. Pagdating sa government officials, dapat lower than SG16 ang sinigsisweldo mo. So, saro yan sa requirements. But then, pag abot naman digdi sa disqualification, talagang dai po pwede na holding position in government. So, maski so ago mo, dai po pwede. Pag arog po kaiyan, dai po mi talaga na tiga ako. Basta naaaraman mi po na arog kaiyan ang sitwasyon, dai mi na po sa indapig accept. And of course, Ma'am Hills, sabi ta kasubago, dapat ang sarong nagdadalaga as board of director kay puhan may good moral character. Yes. Which means na kamo po kung nagdadangog kamo mo yan ito magdalagan pero may final conviction kamo or may final judgment kamo manungod sa sarong krimen or offense na imbelto kamo, dahil po kamo qualified or dahil po kamo possibly makakadalagan as board of directors. Yes, lalong-lalo na kung ang kaso mo is RA 7832. Yan. Saro iyan sa miguwantay-antay. Yes. Sabi ko nga ni po kanina, saro yan sa qualification na dapat dai ka po nadakop o nagigibo ki illegal na gibuhon under RA 7832. And of course, kung ikaw ngaya saro ka pa sa mga pig-apod na sa public office or government service na na-terminate ka sa imong pigtatrabahuhan because of the violations under Article 1 or Article 282 of the Labor Code, saro man yan sa pwedeng grounds na ma-disqualify ka. Yes po. Tama ka dyan, Miss Ange. Opo. And ano pa ma'am, ang pwede tang maihiras sa tuyang mga member consumers na grounds for disqualification kan sa tuyang mga board of directors? Dai din po pwede mag-file for candidacy itong mga kamag-anak up to fourth civil degree kan sa tuyang elected na board of directors, acting general manager or general manager na NEA appointed project supervisor, PS, and any position po na same ka itong mga nabanggit ko. So, mga higher position, kumbaga. So, kung ika ka mag-anak in the fourth degree, dai ka po pwedeng mag-file for candidacy. Yes. And of course, saro pa ma'am sa mga pagkukonsider itong disqualifications kan mga muya or interesado ko ta na magdalagan or magdalagan mo niya na upcoming election ta, is dapat po, dahil po ka mo employed or wala ka mong financial interest sa sarong kumpanya or enterprise that has something to do with electric service providing. Yes, tama ka dyan. So, si mga contractor po, dai po sa inda pwede. Lalong-lalo na kung ang business mo tungkol sa nagkokontrata ka kay mga transformer, kay mga poste. wire, mga poste. Kung yan po ang sa imong business, dai po talaga yan pwede. Saro yan sa dai po talaga tigtutugutan na makatakbo as board of directors. Yes. And again, the reason of this is conflict of interest pa rin kasi tayo mga board of directors. And syempre, dahil din po pwede kung incumbent na general manager. And of course, employee, di ka pwede. Employee, syempre, dahil man pwede. So, syempre, si employee, dahil man din po pwede. So, ibig sabihin, dahil po pwede ang employee, si aguman kang employee, dahil man din po pwede. Ayun. So, for ano yan so, for the information of everybody, dakol kitang qualifications, dakol din kitang disqualification. Yes, Pero ma'am, ang muya bota ipasabot sa mga member consumers ta is para po masara tayo ni mga board of directors na ma-representar sa Indo po mismo. Yes, tama ka dyan. So sabi, nabanggit na nga natin kanina, na ang board of directors, hindi lang po yan para umupo, mag-board meeting. So, dakulon po sa indang gigibo para po man sa ikararahay kan sa toyang mga member consumers. So dapat talaga ang pipiliun ta
So, igwa po talagang puso para sa satuyang kooperatiba, para sa satuyang mga member consumers. Yes. Ma'am, habang nag-programa kita, may nag-text sa kuya, no? Noorin po ang last day of filing kan COC. So yon, importanteng mga dates na dapat na natin pong tandaan. So may mga cut-off date po kita na tigtatawag para po digdi sa tuyang district election. So ang last filing po kang candidacy is on November 20, 2024. So 10 days before po ng scheduled na district election, yan din po ang last day of filing hanggang 5 p.m. po. So maghahalat po kami kan sa indong pag-file hanggang 5 p.m. Yes, mahiling po nindo si Ma'am Hills, naghahalat po sa gate. So, Ma'am Muni pa, may nag-chat pa sa kuya, Ma'am Ans, Ma'am Hills, paano po makapagboto and si po ang qualified magboto? Ayun. So, saro man din yan sa dates na dapat na tuyang tandaan. So, igwa po kita tigsusunod. Sabi mo nga ni kanina na election code kung saan igwang mga dates, mga number of days na tigtatakda para po digdi sa mga qualified na magboto. So gabos po na member consumer na naging member consumer kang September 1, 2024 up to September 1, 2024, ini po ang mga qualified para po magboto sa satuyang district election for District 5. So magkakaigwaman po kami ki mga IEC o mga information campaign. So magpo-post man din po kami kang master list sa satuyang mga sa mga lugar na harani po sa tuya na pwede ta pong mailing. Actually, maski sa mga barangay po, nagpo-post kami sa mga barangay halls kung saan mahihiling nyo po si pangaran ng Duduman. So kung wala po si pangaran ng Duduman, ibig sabihin, di po kamo pwedeng magboto. So ano ma'am ang pwedeng darahon kan sa tuyang mga member consumers during the day of the election? So, ang number 1 po, syempre dapat valid ID. So, igwa po kita dapat ki valid ID. And then, magdara po kita ki sarong proof of billing. Okay. Kung saan nakalagay po doon yung pangaranta. So, maiiling taman po bagaduman. So, pangaranta talaga para smooth po ang satuyang pagboto o pag-register o pag-register na para makaboto. Mas madali po kung may dara-dara po kamo ki proof of billing. So, sa indong bill, account number, account name, mas madali po yan. Pero ang pinaka-importante po talaga is sa valid ID. Yes. Kasi sa government issued ID. Iyo po. May mga committee po may mga committeean sa tuyang kooperatiba na i-deploy sa duwang eskwelahan na yan, particularly sa Bagong Bayan and dyan sa Maanito, na ma-check po kung kamo po yaon sa database and kung kamo po nakakapag-comply digdi sa mga requirements. Actually, diit man sa nining requirements, Ma'am Hills, na kay puwanta, So, may saro pala din ka po, Ma'am Hills. Anong oras po ang borotohan? So, ma-start yan ng 8 a.m. to 3 p.m. So, by the way, ano ko lang sa experience may last time na nagkaigwa po kita ki district election sa District 2 and District 8. So, actually, saro ako sa personnel na nag-assist po kang election sa Ligao. So, saro po kaya duman na member consumer. Member consumer siya. But then, ang daradara niya pong ID, igwa siyang multiple account. So, ining multiple account, ibig sabihin po, igwa siya sa manlain-lain na lugar kung igwa siyang magkapirang harong. So, ngunyan, itong harong na main account niya is sa Ginubatan. And then, gusto niya ko magboto para sa Ligao. Pero itong number 2 na lang. So, yaon duman sa Ligao. Di po siya nakaboto dahil nga si Ginubatan po is ibang district compared duman sa Ligao. So, saro po sa dapat na tandaan kan sa tuyang mga member consumers na igwa po ki mga multiple account. Kung saan po main account nindo, halimbawa, kung ang main account nindo is
nasa Albay, pwede po kamong magboto. Pero kung ang main account po nindo is nasa ibang lugar, hindi po sa District 5 or nito, dahil po kamo pwedeng magboto. And ako man, Ma'am Hills, the first time I was able to join the committee for the district election was in Tabaco City, District 2. And sa roman sa notable na nailing ko duman is may nagduman na babayi, maboto po ngayon ako in behalf kang agom ko. Yes, pero saro dahil po pala ito yan. natugutan. Yes, opo. Dahil po pwedeng tugutan. Dahil po pwedeng proxy ang magboto sa satuyang board of directors. So kung si Say po ang member consumer, siya lang po ang pwedeng magboto. Yes, because ini po baga ang pagboto po baga, it's a constitutional right kan sarong Yes, tao. tama po. Right to suffrage and pigi-exercise ini digdi sa yung cooperative. Yes, tama ka siya. So, I guess from Hills, naipaaram na sa publiko, reminders na lang po garo sa yung mga member consumers manungod po lagi sa upcoming district elections. So, reminders lang sa mga magboboto. Syempre, so nasabi ko na nga po kanina na huwag niyo pong kalimutan yung valid ID. Yun po talaga ang pinaka-importanteng proof na ikaw po talaga yung aming member consumer. And syempre, huwag po nating kalimutan yung oras, 8 a.m. to 3 p.m. lang po. So, pag wala po kamo dyan sa vicinity ng 3 p.m., ma-close na po kami. Ano po? So, dahita po pagligawan on November 30, 2024. Yan po ang Satuyan District Election for District 5. And sa Satuyang mga member consumer man na nagnanais po na maging board of director, wag din po natin kalimutan yung ating last day of filing ng candidacy ko sa November 20, 2024 up to 5 p.m. So actually hanapin nyo lang po ako sa ating Sabi ko sa inyo hanapin nyo siya. Hanapin nyo po ako dahil ako po ang magbibigay ng inyong forms, ng mga requirements. Sa akin po yan kukuhanin. So ibibigay ko po yan sa inyo. But ang last filing po talaga is on November 20, 2024 up to 5 p.m. Yeah. So, salamat Ma'am Hills for again joining me in informing the public ining manungod sa tuyang district elections. Yes, thank you din Ange for having me. So, Hindi ko hindi ka na nagugulat pag ikaw yung guest ko eh. So, maasasahan kang sa susunod. Ayoko naman magpasalamat ng bongga at Yeah. So, mga tugang nakaibanta ko niyan si Ma'am Hills Segovia, siya po ang pamayokan Member Organization Development Section or MODS kan Albay Electric Cooperative. So, we will be seeing you District 5, Albay District and Manito on November 30, 2024. And kung may mga kahapotan pa po kamo na dahil mina-accommodate mo niya na pagkaldaw, please don't hesitate to message or call 0908-6773-393 for smart users and 0915-9953-455 for Globe users. And of course, pwede po kamo mag-message sa mo yung official Facebook page, Albay Electric Cooperative, inc. or sa samuyang email address aleco.cares@gmail.com. So sa ginaray, thank you po for joining us. Tapos na naman ang satuyang programa na Aleconnect and mag-irilingan kita. Malay po nindo sa masunod na episode kay Bako Ganaray si Mamilta. suki na talaga. So once again, Diyos Marinaga po and thank you very much. Kiraminan ng ating pinagdaanan, wala nang kami inyong pagkatiwalaan. Tanging hanggaring maglingkod sa bayan, kailanman hindi nyo kinalimutan. Aleco, panalo ang serbisyo. Aleco, kagabay ng albayano, saan man kailanman kami naririto. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or Aleco nag-aako na din mga aplikasyon